Gdzieś idziecie? No, do Fundacji Agnieszki. Dzisiaj tłusty czwartek i z tego powodu Ameno zrobiła dzielenie się pączkami. Kto chce, to może tam pójść i zjeść pączka. Pomożemy jej wszystko przygotować. A ty też jesteś wolontariuszką, babciu? Tak, postanowiłam zacząć pomagać innym. Chociaż to mogę zrobić. Mamy gdzie mieszkać, mamy gdzie spać, a innym życie tak nie sprzyja. Niektórzy na ulicy mieszkają, a inni nie mają co do buzi włożyć. Żal mi się robi takich ludzi. Ty, Kinga, też możesz pomóc innym ludziom. Przyłącz się. Może kiedyś. Teraz nie mam do tego głowy. Spoko, ale jak coś, to powiedz mi, jak będziesz chciała zostać. Spoko. Dobra, to chodź, Pesio. Agnieszka pewnie na nas czeka. Albo do nich pójdę. Przecież warto pomagać. To nic nie kosztuje, a dobry uczynek zawsze poprawi samopoczucie. Cześć, Ameno. Cześć, Pesio. A kto to? Jadziu, to jest Agnieszka. Agnieszka to jest Jadzia. Nowa wolontariuszka. Bardzo mi miło, pani Jadziu. Dobra robota, Pesiu. Dzięki tobie doszedł nowy wolontariusz. Babcia sama się wypytywała o to. Słyszałem, że dzisiaj będzie dzielenie się pączkami, ale póki co nie ma tu pączków. Firma jeszcze nie przywiozła pączków, ale lada chwila powinny być. To może zaczniemy ustawiać stoliki? Spokojnie, dużo czasu jest. No właśnie, Pesio, nie warto się śpieszyć. Często przez pośpiech nie zauważamy wielu rzeczy. Warto nieraz się zatrzymać i popatrzeć na ten piękny świat. Dobrze mówi twoja babcia. Jeszcze pączków nie dajemy, za godzinę się zaczyna. Ale ja przyszłam pomóc. Chcę zostać wolontariuszką. Przed chwilą nie chciałaś tu przyjść na pączki, a co dopiero pomagać? Mowa babci mnie przekonała. Widzę, Pesio, że przyciągasz wolontariuszy jak magnes. Oby tak dalej. Oby. Chyba już pączki przywieźli. Bierzmy się do roboty.